bamme. Machang nang tui maha kamra-e. Susai chapiuniu tangkumjiu. Susai chamaina sai kamne. Nang pen gasu aliu raring-e. Aliu raring silakge. Pom susai aliu ring silakge. Pingjiu I delambai khai ralo. Di genlam len ton bamdi. Nang ra ngao makbo leng hai-e. Keng lakge. Ya, dunnajiu aliu wang aruang thiubo, Bible racham point khat maningtao ne. Okay. Chiujiu iniu achun kachangbo, Bible bamse iniu Bible phui wang tingga aliu Liangmai racham manai kanchambo iniu dane message nia di pi wangde. Jacob kikhun gu mari se. Sikibo mari se thainai i tuhoi kadin lui makha-e. Sijengniu thainai Jacob kikhun gu racham se dinlan rabo. Thainai sibo Jacob kikhun gu racham se thainai kaloibo chiujiu i dinkhaibo ye. Chiujiu aliu Liangmai gu racham manai nchambo hai, aliu Jacob kikhun gu family gu sia. Chiu aliu mai mathiu si bamme, Jacob kikhun gu racham. Chiudi i wan khara, chiujiu aliu hai Hindustan Bible Institute se, rai kachangbo Madras ga, rai kachangbo Bible College. Papiu nara piban Tingwang niu masan kapikhaijiu Bible College. Chiudi tuhoi pana maidung, pata maidung, kamwang lan tingga tuhoira business system. Rangkang foreigner sponsor phanglu, kadih diujiu, India gu se, paliu hai bamme. Chiujiu Tingwang gu ngamkam sira, wadi khang ta, chiu business system ta. Haikum mabam. Chiujiu tuhoi aliu haibo Siliguri ga Liangmai kabam maidung aliuniu fellowship sukhe chiujiu aliuniu su sira. Aliu Liangmaidung di, aliu nahmaidung city ga muilujiu Lianglad di sita mi, tacheng di sita mi. Chiujengniu haise fellowship bamlujiu Liangmai gu culture di, Liangmai gu characham di sibo wijiu siraniu katibo kumjiu di aliu kamra leng chiujiu aliu sui-e. Haijengniu aliu, haise aliu vision ram sira aliu kam ha makra kamra. Siliguri gu Liangmai gu vision hai fellowship thinsu. Chiujiu tuhoi aliu Jacob kigu ra. Chiujengniu sijiu kasi panah gu sidi, hai kariu hai piu sinjiu. Paliuniu jealous thiubo. Man makbo maniang bammi. Chiudi Tingwang niura pageng bambo jengniu Joseph thiujiu pamangga.